Iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minung itu, tania idi bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, itu suami istri minum kalau yang ini. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Ya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Makkedai Nabitta, air Al-Quran itu adalah air hujan di bulan Naisan. Maki kisahna. Saya baca itu dalam riwayat, engka nengka Nabitta sahabat e tudang-tudangi okko, gana jero senna, teras masjid, pelataran masjid. Sayyidina Ali, Ibnu Abbas, engka to siddi sahabat, kalau ndak salah dia adalah Khalifah Umar bin Khattab. Itu duduk, lalo Nabitta. Jadi Nabi itu lewat di depannya, ucapkan salam. Kemudian para sahabat ini menjawab. Nappa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, namo pake mabbura na de nasawe, namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa nasengnge manyameng cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek la rilokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung yo poko bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo e lima, tapasijeji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bolae, tataro yase tadang. Iya na bosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajja ki dua rakang. Iya ko de na gaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De na gaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro e doangi, pura pi doangi nappa palembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga baca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70. Nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70. Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metto ko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomoi doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mappatima wae bosi, nappa natilo kamaraku. Lebih 100 botolo, nakku mate kai. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro malam anak kadera, wenre massuleka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, kui pertama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de nissengi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitau de to na marigaga. Aga barakka'na. Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung iya tu. Suro minung. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh. Selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu, paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammula inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura makanja to ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Nah, makkiro. Padahal kan tidak ada janunya to, nala sennuangemmi. Iya, ko meki mabbura, makkeda makana tuata, ko to malasa, nanto mina lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, aku to mati nako bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada mitu ko Juma'i, kada kega bettu makanja ko Juma'i. Iya, ko macawe i Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladda. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamotu mulai subuh siseng. Iyanatu ampai ko engka botting ko Juma'i, tette 11 pi tu napakkawing, ustaz e nanadodoi. Elo makkatoba. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai makanja ko macawe i Jumae, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e depa narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro, okkomi tu perhitunganna. Makkeda makanja, makanja, nonroimi malaika, megami malaika, millau doangengngi. Makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu, itu anunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu e, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaika e, tette sekoe. Tengah benni to, pai suroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura assara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si pasikenna-kenna maneng iyaro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmunna jinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya napura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tanpa nissa ko nasai memi ru'ya iye. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi e. Iya ko anu yassa nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro e. Itu. Iya mi ko atama, engka ga tau atama-tama lo dottoro e. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nisseng, paling kana sonti, minang makko. Kana sonti mani aja nangaru. Engka mato dottoro, na iyatu tau tama-tamange, itu aku mesti loko paru, ye, paja, ko setan, ikalamnya ko setange. Sana, na kalami setanna. Ko engka tau tu setan, mata yase ina idi. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba maga iyaro setangnge ka makkoro. Ya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo pi allettu ya kursi na ya paru ya. Makko dari lalo makkeda wapala ina iko lancar de. Maga yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik nitau ladde setan nasaba akkaduai napatamma korangnge sesso siwenni. Jadi, saya kembali. Makanya ini tadi, air hujan. Ya, bamoro tabacangnya. Dan itu satu kali duduk. Dene cocok makkeda, gangkana jolo kudu Allah. Benni pema pasti upatterui. Dene cocok. Dan tidak boleh lebih dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samannang karoppona ilaleng, ko igoccangi makko samannang karoppona ilaleng, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlasnya itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, maderri lupa ke ti pessa. Makanja ko engka tasbihta, talengi pembatas, makkeda, "Oh, gangka ya 70, tabatasi nyokoro." Nappa tabacang. Nadapi siro bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi bacai. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Iyo pokoi balai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde kui balai. Apalagi wa keluar dalam sama lam yalid, lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad, lam yalid, lam yulad, lam yalid. Tapi mesti bersuara. De nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya tuh di Papua, pihak maderri biasa ketau mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na amang. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, karena di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, yalengi syarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, dega kasi anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narengeng, rengeng anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Wah, marejjing apa aku ya tu jalan. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda meto gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 ngesso tu nangka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi itu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tuh, pappada iya tu anu purai tunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ya miko dena nabosi sabbara ni. Ya miko bosi mopi. Iya, Fatimah memang ni, idi na dongi. Aja na taling ustaz, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi lo bolata dah. Iko na dongi, mepanrasa-rasa ki. Desa di desa seseding uyaki ustaz ko ya dongi. Ya, iko bawang. Ana ke ustaz si melo na dudungi. Kaka iya ko de mulle dongi, alengi Pu Imang, kuti makampung ya, makkeda iko dongi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan itu. Iya, cuma kau baca santai betul, itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de tona lumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih itu. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De na lumu-lumureng. Toli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketau miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere cappu. Iya mpe upagguru ki, mappammulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Biasa poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu ngesso tinung. Aja mo tawaja, tala bani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama-kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De tapakai karena itu ilmu ndak boleh, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Karena sebenarnya kuncinya jadi situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu akal ibaca, ndak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namo de tala parruqyah sitongenna. Iya ko iya tu yapala, nibaca katellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru parruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril maruqyah Rasulullah tu, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang maruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah, napagguru kiaro kade na ruqyah. Nggak makkiro. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, maka dia matu parruqyah, weh, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana sedding aleleku maderri matana maga, saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, dia mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, bertawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu maka ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu sempajangnge eppa, baca, kedo, itu, baca, kedo, berarti gerakan. Kemudian paringerrang. Iya paringerrangnge natambai tau panrita cidi makkeda appejeppuang. Kesa appejeppuang, makkeda iya to massempajang yakini makkeda lettu. Itu, yang kero. Iya niat ewe tellung rupa. Tellung rupa niat. Engka tu matu tau mappangewangi, jaji meloka pangoloangengngi, supaya aja tappangewang. Nomoro siddi, engka tau makkeda, iya tu niae de tona parellu ibaca. Iya tokko na bolae melo lao massempajang. Na iya toka niati makkeda meka lao massempajang loro ko masigie. Iya mulettu na masigie langsung bano patabbere. Aja mubaca usolli. Kada tu pendapat makkoro. Biasa ki runtu tau makkoro ka. Ah, iyana tu napake. Cuma iya tau panrita puadai makkoe alena pangulutta Imam Malik. Na iyaro alena pangulutta Imam Malik mancaji dasar i makkada to majjenne memang okko bolae, nappa to lao masigie. Edo? Jaji aja najjenne kenna masigie yala onro majjenne. Okkoki bolata majjenne. Itu majjenne memang na. Nappani ko to lao masigie, laijagaiwi pakkitae, aja na toli kajili-jili. Ijagai toi timue, aja na mabbicara ko tania sikkiri, baca Quran. Jaji to cukup mi malaleng to massikkiri. Ko to pura narona mannia ko bola makkeda me kalau masigie massempajang loro, gitu. Iyana to lattu na masigie to kada bere bamani Allahu Akbar. Nasaba pura memanni mappasisumpung istilahnya. Engka mola iyaro tapi dena pada-pada. Capu pelokna tellu batang okko saliwenna masigie na pertama. Langsung bami katabbere. Itu kere. Alena pangulutta Abu Hanifah, iyaro niae ku jenne. Engka masalah matu okko. Iyanatu nengka pendapat makkeda, narekko purai ipake majjenne, purai ipake massempajang jenne'na sempajangnge, de nawedding ipake mangaji. Oke. Jadi, misalna majjenne'ki untuk massempajang mangaribi, nameloki mangaji, loki majjenne, memang apa jenne sempajang mi nattajama. Iya, iya, Abu Hanifah nanya. Nappani yako puraki massempajang mangaribi, de nawedding ipake jenne'na sempajang mangaribie, massempajang issa. Namo de na batal, tettai de nawedding ipake. Iyana puraki massempajang mangaribi, assuki massempajang majjenne, nappa massempajang issa. Iyana pendapat. Engka kamma matu paddakwah tangkalinga, makkeda iyaro jenne'e ciddimi wettu sempajang. De nawedding dipake massempajang loro jenne na sempajang apa kasa? De nawedding dipake massempajang assara jenne na sempajang loro e. De nawedding dipake massempajang isa jenne na sempajang mangaribie. De nawedding dipake mangaji jenne na sempajangnge. Makkutoparo pemeng de nawedding dipake massempajang jenne na ngajiangengnge. Iyanaro pendapatna Abu Hanifah. Nasaba iyaro niatna wita menurut penjelasanna tau panrita, iyaro niatna Abu Hanifah ko melo massempajang, ina okke he jenne'na. Na de to nawedding to majjenne ko de natama wettue. Oke, iji tama pi wettu sempajangnge na to majjenne. Salah ga Abu Hanifah? De na salah. Nasaba perlu ita paham. Iya Abu Hanifah, kenri monro, okkui Irak. Irak nonroi, onrona Saddam Hussein almarhum. Naiyaro Irak sibawa Madinah siabela ladde. Naiyaro wettunna Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ulama pertama. Alena tau panrita pammulattu. Taung 80-na hijrah, najaji. Berarti 70 taung matena Nabitta. Nappa jaji. Jadi makkeda kamaki Abu Hanifah siruntu Nabitta, Imam Malik siruntu Nabitta, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, de na siruntu Nabitta. Nasaba Abu Hanifah lagi tau panrita pammulang, 70 taung matena Nabitta, taung 80 hijrah. Nappa jaji. Okki Irak jaji. Na iyaro wettue depa gaga kitta haddese yoki pappada makkokkoe. Engka yaseng Sahih Bukhari, engka Sahih Muslim, engka Sunan Abu Daud, engka Sunan At-Tirmizi, depa gaga. Engka Al-Muwatta Malik, depa gaga. Depa gaga haddese yoki. Napala maneng mopi tauwe, engka mo tau moki haddese tapi okki Madinah monro. Siabela ladde, na depa gaga pala luttu. Oto depa gaga. Untae lagi marejji napake te nyarangnge. Iya jaji, iya kongka pendapatna matu, de napada pendapatna tau panrita maddioloe, wedding jaji depa nalolongengngi haddesena. Makkiro. Tapahangi. Iya jokkiro monro, depa nalolongengngi haddesena. Nasaba Imam Malik mana tu tau panrita mazhab, moki kitta haddesa pammulang yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Iyana Al-Muwatta Malik kitab hadis pertama, Imam Malik moki. Iya yang membukukan hadis pertama. Kemudian, aja to mappangewang okoro, tapi makkedani Imam Syafi'i, iya jenne'e, ciddi jenne, wedding ipake massempajang lima wettu. Tete kete. Lima wettu, majjenneki massempajang subuh. Natakko depa nabatal naloro, pake si sempajang loro, depa nabatal nassara, pake si massempajang assara. Mangaribi na depa nabatal sempajang, depa nabatal jenne, tayaro na pura majjenne sempajang subuh. Pake si massempajang mangaribi, iya ko demopa nabatal na issa, pake si massempajang issa. Narekko demopa nabatal na subuh si, aja na mupake, apa maksimal. Engka to makkeda tellumi. Tellumi wettu. Okkoni monro perbedaan pendapat. Kemudian, iyanna mua tayammengnge. Tayammengnge de nawedding ipake dua sempajang. Sepakat massamaturui tau panrita pappikkie, makkeda ciddimi wettu. Iyako mattayammengngi massempajang loro, batal tak batal, mesti mattayammengngi pemeng massempajang assara. Iyako jenne, napalaba tau panrita. Wedding dua sempajang, wedding tellu sempajang. Wedding tu ipake mangaji, wedding tu ipake massempajang. Siang penting pura ko majjenne. Makkiro. Jadi, okkoni tu na berbeda. Abu Hanifah na berbeda nasaba de nalolongengngi haddesa. Bahkan engka pendapat tau panrita pura ubaca, makkada alena pangulutta Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal marepa jenne'na sempajang mangaribin, salah, 30 taunna. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Selama 30 tahun. Tabayangkan iyaro de natinro selama 30 tahun setiap malam. Iyanatu ampai alena pangulutta Ahmad bin Hambal ini tau ladda setang. Apa akkeppai temma koranna siesso siwenni. Akkeppai temma koranna. Iya ko mangaji ko purai subuh temma na loro. Iya ko nabaca ko purai loro temma ina mangaribi. Iya ko purai mangaribi napatemmai sebelum matinro. Purai ro matu matinro moto massempajang tahajud napatemmai. Jadi, makkeda weddigga, engka tau panrita mullei, ku yalengi kemudahan. Itu. Iya ku bahasa nata memang aja namanya patemma wedding satemma ko kudu Allahu igadrusu. Itu. Itu jadi, iya ko iya roya, engka narampe gurutta Kali Sidenreng almarhum makkeda engka tau panrita ko Sengkang, pakkapala korang, passadia Sengkang, riolo mero, wettunna mopa alena magguru, gurutta Kali Sidenreng magguru mopa ko Sengkang, makkedai nulle patemma korang yang kedua. Kedua mi napatemma korangnge sesso. Jaji, iya ko mangajiwi ko purai subuh, temmai na loro. Purai loro na mangaji, temmai sebelum, ko moto ni mattahajud na temma temmani. Jaji, iya kedua temma koranna. Nah, iyo puidi mi ko ramalangi na temma ciceng. Namu iyaro pada tomi barung-barungnge. Itu biasana, tapi itu syukurna tu mappatemma koranna. Kemudian, iyana Ahmad bin Hambal e, nasaba engka memang to haddesa polokko pangulutta Aisyah, makkeda iyaro Nabitta marepa jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Ah, iyana napake tau panritaewe, de nalolongengngi alena pangulutta Abu Hanifah, sehingga berbeda pendapatna sibawa tau panrita madimonrie. Ah, makkiro. Jaji engka kamma matu paccarama tama ko kampotta makkeda, de tu nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji, atakkaraki, oh, pendapatna na Abu Hanifah nabaca iya. Iya to? Iya to, taissenni, de na tappangewang. Iya mi ko de tissengi makkeda, wah, pendapat baru sie, padahal de na baru maettani. Idi mi nappai lolongeng. Makkiro. Jadi makanja tu ko tapahamanengi makkeda, oh, engka memang pendapat makkuaro. Ah, engka mi okko agamata yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Kega yaseng mappakabaru jenne, de narusak jenne na to majjenne. Oh iya, makanja, makanja. Yalengngi cahaya iyatu tauwe pada cahayana uleng tipu. Iya matu ko sori monri iyanatu tau yaleng cahaya ko Puang Allah Taala. Materrang. Iya, materrang. Apa iyatu jenne nurun. Al wudu'u nurun. Iyatu jenne cahaya. Iyanatu nakkeda Nabitta iyatu bekas-bekas, yasengnge bekas. Iyaro nagessai jenne, mattappa matu ko suri monri. Iyatu iya ampai ko majjenne ka, de atu na okko mi bawa tellu lampa lau pakoe. Hah, Imam Syafi'i makkeda yang penting marica tellu lampa ulua. Namo de na okkoe, namo ko mi cakkongnge pakoe. Purani bahas, wettunna bahas jenne to. Iya ku iya majjenne ina usapu manengi haulukku nappa wala doccilikku. Magi usapu ulukku. Na iya ku iya makkeda haddesa na melo ibaca ro makkeda, maccahaya matu iyaro purae nagessa jenne. Iya ko tellu lampami. Napadani atu milla-milla mi atu. Yo poko marica maneng hai, namapute maneng ro matu. Makkiro. Iyatu ampai ya lau sapu maneng haulukku makkeda iyaro maccahaya pita maneng. Itu apa eko tellu lampami maccahaya i madodong. Iya, iyanatu ampai sapu manengi. Ko to majjenne. Jadi makkiro, paidana mi Allah. Tapi namo tellu lampami, ko Imam Syafi'i assani. Makkiro. Kemudian, nia'e. Makkedaka onna engka mannia ko memang ibolana. Engka to mannia iya ko majjenne, iya ko Imam Syafi'i de nakalangi. Iyana de namakanja tettommu, mupangoloi atimmu, mupakanjaki rampenna nyawamu, nappa ko mupallebba nia'e, okko itu makanja ladde. Okko itu makanja ladde. Nasaba magai, dua rupa ko patarona Imam Syafi'i. Engka nia at-talaffuz bin niyah. Lai palla-paleng nia. Palla-paleng, bettuangenna, napakedo atimu. Iyanatu nengka baca usolli. Ya to? Tapi iyatu nia'e tania sempajang. Tapahang ya? Tania sempajang nia'e. Apa isaliwenna katabbere nonroi? Iyanatu ampai nia'e wedding mabbicara ogi. Apa tania sempajang? Tania sempajang. Makkeda kamaki ero nia'e sempajang tania. Isaliwenna nonroi. Apa iya sempajangnge katabbere pammulana bere selleng tutui. Na sebelum katabbereki to mannia, iyatu ampai wedding mabbicara ogi, apa tania to sempajang. Nah, jaji iyako engka tau parotesi makkeda, maje nengka tu ibaca usolli, ajana, nanamoje tu idi tau biasa makkoto to. Maderri engka tau ko cakkaruddi nasaba meloka matinro. Mata nalao bawang matinro, ajana muappau-pau. Makkeda cakkaruddu ka seddi meka matinro, nia'na iyaro. Malah ni engka gulu engka to tau de aga napau-pau lappa bawang mi mangerro. Begitu. Padamu itu tau meloi massempajang. Engka tu baca usolli farda sholati duhri, engka to, makkeda Allahu Akbar. Makkiro. Jaji aja natappangewangi. Makkedani Imam Syafi'i, iyatu ampai Imam Syafi'i mega napake NU. Jadi, aga senna, Majelis Taklim Muslimat ewe, Muslimat NU, tapake iya. Iyanna moi saliwenna iyaro, ko de tamelo idi mani bawang. Tapi engka kuncinna ko iya matu, matu pole kesimpulan. Makie, iya ko ibaca usolli fardu salati duhri. Ibacai, ipalla-palangi nia'e. Manyameng ri sesena tau nappai magguru. Eto? Apa marejji mappangolo? Marejji mappangolo. Pura pi iyaro nappa Allah. Iya ko ibacani Allah, ipateddeni pakkira-kira linoe, nipasisumpung alewe ri Puangnge, iya ko de nagaga ingerrang sangadinna Puangnge, paringerrang iya tu. Katabereni. Iya ko de tulle mola iyaro, engka makanja ladde. Menurut pendapatna tau panrita di ulama Syafi'i. Kega? Ipatamai niae okkui lalenna katabere'e. Ah, iya marajing-rajing. Jadi, upakoliki memang. Ipatamai niae okko ilalenna katabbere'e. Iya ko to makkeda Allah, okkoniro yattokang ati usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala akbar. Ipatamai. Kita coba gere. Allahu Akbar. Okki ritaro. Allah, okki ripatama. De naleppakangngi lillah. Attoati nipake. Iya mitu ko de namajetta, malampe ladde iya ana. Allah. Malampe ladde nitu. Masalah nitu. Iya nampai makkedaka, iya di tau de namajetta, bateta mappangolo, appangoloki riolona katabbere. Tapi iya idi majettaena, tapatamai niae ri lalenna lapas Allah, ri lalenna takbiratul ihram. Dua laleng. Idi mani kega metola. Gitu. Pak, de je tu na cocok ukuratta yukurukang tauwe. Iyana ukuratta melo yukurukang ita itu maci susah itu. Itu. Iya tu ampai imangnge ko to marimang, iya nangka tau matoa imonri. Aja na malampe, namo pakkapala korangngi 30 gesso aja. Tania alewe tu yala pangadu. Makmungnge. Tania alewe, iya nanatu nangka sahaba kadegai nabitta, na alena mancaji imang, pakkapala korang apoha. Itu mancaji imang, mattangangi massempajang nangka na denni terri. Terri anakna iyo na apa makmungnge we, makkunraie. Nateppi makkedai, tappa makkedai, mannawa-nawa sipali ni rokko atinna makkeda usalai gi aje sempajangnge patterri anakku e. Atau upatterrui. Napatterrui sempajanna. Pura mani massempajang nalao tanai nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, maga ko makkuiro? Ko mattangangnga massempajang naterri anakku. Walagi anakku ro napaja terri atau upatterri sempajakku?" Tappa makkedani nabitta, "Niga imang?" Tappa imangnge yakkutanang, "Niga imang?" Ollirang ero? Yollirang imangnge, nakkeda nabitta. Natanai makkeda, "Maga sempajanna imangnge wettunna terri anakmu?" Nasa makkomoi. Tega perubahan. Nasa, de namaponco bacana, nasa de. Ah, ipodanni imang. Iya koi mako makkuaro nangka nana terri, aja namalampe bacamu. Itu imang itu de nawedding alena nala ukuran. Iya nangka na tau matoa tenre-tenre uttuna makkua imonri. Aja napa masusseng itu. Nah, jadi penting, apalagi ko wiring laleng. Na Jalan Poros lao Juppandang, Jalan Poros Palopo, nangka kasi tau leppa massempajang loro. Idi imangnge aja namalampe ladde. Aja namalampe ladde nasaba magi engka tau maseka okko tu leppang. Aja iyo pokok ilaleng pesantren, na dega tau maseka okko tu. Okko ilaleng pesantren ko ni ba meko baca isi digeso iko mani bawang. Iyanna mo narekko isaliwangi, aja. Itai keadaanna makmungnge. Nah, iyaro, iyanaritu imangnge pa alena sapiri. Pada mija tu sapiri oto e, iya nangka tau matoa wetta mulurang aja lalu paluppa-luppa yo to mapeddi wetta tu. Memang kiro. Jadi iya ko tau malolo anak-anak malolo manammu, abbalako mariomi tu ko mabbalako. Ini jadi, iya nangka tau matoa ko tuai. Tuli kagora-gora tu. Malessi ladai. Mana malessi ladai? Pada miro ko toroko aja na tu tappetta-petta. Nasaba iya tu tau matoa e nappai kasi newai alena, iyana pura mallokkong uttuna maderri mangilu. Aja muabbala-bala, iyana tu, tapi engka to tu janna sempajang tatongka-tongkang. Makkeda Nabitta, iyana tu sempajang makko itu dega itu makninana, lailullungangi matu itu sempajanna ko sulu monri, nappai rimpaka lokko rupanna. Itu pas sempajang. Iyana tu ampai mitau ladde ka aku tu tau tatongka-tongkang itu. Massempajang. Apa iya tau iya engka metto makko, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Dessa kada ku iya mage na baca. Apa siterru-terru mi itu. Jadi ini pentingnya. Kemudian rio kape mania e. Jadi iya ku imanta Syafi'i, iya mino na dua he. Tabaca usolli, de tabaca usolli, tapalla-pallangi apa makie. Iyaro nia e tugasna atie. Atie punna tugas. Itu. Jadi iya ko to ati mi nia e napalaba tau panritae. Tapi engka pakkutana, pakkutani. Di ulama Syafi'iyah makkeda, nia e mi tu pallaisengngi rupa-rupanna sempajang. Nia e mi. Mega tanaiki. Aga bedana sempajang loro siba sempajang asara? To? Niat. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna jenne, na pada-pada mu dua rakang? Niat. Aga bedana ko imangi siba ko makmungi? Niat ini. Aga bedana ko wettunna siba tania wettunna? Sempajang loroki tapi na asara mani tajamai. Niat ini tu apa pada-pada patang rakangnge. Iyana tu nakkeda Imam Syafi'i, iyana masalah-salah niatmu, masalah sempajammu. Coba kene. Engka tu tau makkeda deni pala-pala niat, manniat bawang, ya ko de mupala-pala ni aga memang iyaro. Ko de mupala-pala, maga iyaro niatmu. Mulle ga pakkalu makkeda massempajang, makkacioka ko imang sempajang loro jama, mulle ga. Jaji makkeda, iyana tu ampe makkeda tau panrita, iya ko mumanniatko, mubaca iya usolli ilaleng ati togiha, mupalla-palla togiha, mujeppuiwi. Makkeda dena natassala-sala, iyami narekko de mupalla-pallang iyaro, bettuanganna de mupakkalu iyaro niat e kilalenna atimmu ko ati ke mupake, masala-sala itu. To? Cuma engka mi tau panrita makkeda ya okko abolaku manniat. Ina deanna kalangi Imam Syafi'i, makkeda Imam Syafi'i. Iya sengnge niat, tatopi melo massempajang, apa iya ko bolae niat mi melo massempajang, tania niat sempajang. Tegere. Iya ko kui bolae niat mi melo massempajang. Iya ko kui masigi niat sempajang. Kan tau makkeda ko bolaku manniat, kan niat melo mi lo masigi itu. Niat mi melo lo massempajang, kegi ni monro niat na sempajammu. Makkeda iya ko tettono no makanja na lempuna tettongnge, pangoloi atimmu ri Puang Allah Taala, pakanjaki rampenna nyawamu, iya ko makanja ni pappeneddimmu, pammulaini. Aja muterburu-buru, apa engka tu tau depa na makanja tettonna nasolli. Itu ka, makkiro. Iya ko iya, idi mani bawang, keke tatta. Nah, itu. Iya mi niat he. Kemudian, selesai niat, doa iftitah. Iyaro doa iftitah mega to rupanna. Pura lao baca-baca pi lalenna kitta'na Profesor Doktor Wahbah Suhaili, 12 doa iftitah. 12. Siaga ditapala. Allahu Akbar kabira. Siba, ini wajjahtu. Allahumma ba'id baini. Iya. Iya tu ko ku Indonesia, masaworo narampe te makkeda iya ku Muhammadiyah, Allahumma ba'id baini. Itu? Iya ko NU, Allahu Akbar kabira. Itu. Makkuiye. Engka tau panrita pura talitiwi, nataliti tongengngi nasaba 12 doa iftitah. 12 ibaca. Tapi upasangi sunna mi ya. Sunna mi ya. Sunna ya doa iftitah, tania wajib. Ya ko de tabaca, de nabatal sempajangnge. Makurang mi apalanna. Itu. Kaya tu pahalae okki bacai monro. Baik pahalae okki baca ya. Iya ko malampe ibacata, maegai kapalatta tu. Apa iya tu baca Korangnge, siddi mi lapala tabaca laleng sempajang, 150 palanna. Iya namo tu makkedami Yasin, Allahu Akbar. Engkana, to? Tapi tau patu kunrunna ko iya mitu banna baca. Ije, apalani? Paringngerangnge lari lokki akhlak e. Lari lokki ampewe. Iya ko makanjai paringngeranna te ko massempajangngi, makanja tu ampena. Makanja. Iya ko makurangi paringngeranna, bacana mi malampe, apalanna mi maega. Sisaleng ya. Apa iya je sempajangnge, Pak Bu, tania pakkasiwiang baru. Makkeda kammaki nabitta manenang kesempajang de. Nabi Isa mopa naisuro massempajang. Nabi Adam massempajang. Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Ibrahim massempajang maneng. Maryam massempajang, indo'na Nabi Isa. Massempajang tu. Jaji aja takkeda sempajangnge nabitta manenang engka sempajang de. Ina sininna nabi engka maneng sempajanna. Makanya Nabi Zakaria kan massempajang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Kan ayat to? Kayak pakai pelakoran. Napa lakapa? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Tettongngi massempajang ri lalenna mihrabna. Jadi massempajang Nabi Isa, napau to makkeda saya diutus untuk, nautusuka Puang Allah Taala untuk massompa ri Puakku, mattumali ri indo'ku, tettong sempajangngi, mapparentangi sekkae. Nabi Isa massempajang. Jadi itu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Engka kama tau makkeda pole mani mammiraja Nabitta nengka sempajang de. Na okko mopi Madinah, okko mopi Makkah, yala Nabitta, naipallala lao Madinah, leppang memang ni massempajang. Leppang memang ni massempajang, leppang okko Baitallahmi, Betlehem. Massempajang toi. Leppangi ko Bukit Tursina, massempajang toi. Okkui Madinah, massempajang toi. Massempajang toi wettunna sibawa sininna nabie. Nappa menre okko langi mammulangnge. Jaji engka memang nasempajang. Jaji aja takkeda iya sempajangnge pakkasiwiang baru, de. Sininna nabie nautusui Puang Allah Ta'ala engka maneng parenta sempajanna. Termasuk nabitta, engka salat khusus. Menurut passejarah, ahli risalah istilahnya. Tau panrita passejarah makkedai, iyaro tettongnge, roko'e, suju'e, i'tidal'e, duduk tawarru'e, okkomi malaeka'e nala nabitta. Okkomi malaeka'e. Kega yaseng wettunna ipammeraja, okkui langi pammulangnge siruntu'i Nabi Adam, naitai malaeka'e koro tettong maringerrang makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nattokang ati nabitta nacinnai ladde. Apa sitatto-tattonnami makkasiwiang. Okko langi maduae roko tosi. Siroko-rokona mappammulai pancajinna malaeka'e, de naengka nappettu roko massompa makkasiwiang lao ri Puangnge, okkui lalenna rokona maringerrang. Banna makkotoparo Nabi Adam tetto, Nabi yase'na ro Nabi Adam roko massompa lao ri Puangnge. Ah, iyana pitu langi tu, pitu to tu gerakan sempajang. Itu, passajarana rampe iya. Iyana tu nakkeda, iya nangka tau massempajang na kurang ciddi. De nasatu, apa de natambusi langit ketujuh. Iya, iya ko sempajang tu ta'budiyah, mesti ittiba ala Rasul, mesti ittiba ki. De na cocok iya tu ipake iya tu makkeda cica cukup, cica cenga na jaji sempajakku. Tania sempajang itu appejeppuang mi asenna. Iyana tu biasa nappatarekaka tauwe, makkeda sempajakku cukup cenga selesai. Tania appejeppuang mi asenna iya tu. Iya ko sempajang mesti mutattongang. Apa iya ko de mulle tettongnge isyarat, bettuanganna tudakko, tudakko dolo to, liuko. Na iya tau liu itu massempajang roko mato, to massempajang itu peneddinna mi naparoko. Peneddinna mi, iya ko tudanni mako roko kito, roko suju mato, tapi iya ko liuni tauwe, ka de na naroko, ulunna mani, peneddinna mani. Jaji namo liu tai massempajang tu roko matoi. Peneddinna mi naparoko, taniana alena. Nasaba watakkalewe mi de nullei. Iya batengnge nulle mopa. Nah, na iya tu kekaena iyaseng sempajang. Engka baca, engka kedo, engka paringerrang. Siengkapi iya telluewe. Apa iya nengka kurang ciddi masalah itu. Taddengi paringerrangnge, bacami bawa to makkedami tau massikiri, na sikiri ta bagi dua. Engka sikirina atie paringerrang asenna. Iya ko sikirina lillae, bacana asenna. Itu, gerakan sujud rokok. Jaji tellu pa. Engka kamma tau mabbacami bawang, nasa bacana mi bawang, aja na rokok, de nasempajang itu massikiri. Iya ko engka tau makkeda maringerrang mabbawa iya de to gau baca, tapakkoro mi itu. Iya mi ko engka tau makkeda de gau baca, iya de gau maringerrang, yang penting rokok ka, sujud ka, ai tau begarak badan mi itu. Tau olahraga mi. To? Jaji iya nasempajangnge ipasuku-suku maneng pa tu. Nappani natoro Nabitta. Natoro makkeda iya ko tettokko pangolokko Ka'bah, ko tettong, buangi katabbere mammulang yasengngi takbiratul ihram, bukan takbiratul ula. Tania katabbere pammula, tapi takbiratul ihram. Magi niaseng takbiratul ihram, nasaba harangi ngerra sininna sewwa-sewwae, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya ko pura mui tadde pakkira-kira linota ko tu katabbere, iyana tiasa sisumpung. Iya mi ko de nengka natadde pakkira-kira linota, wai bahaya. Tapahangi? Sederhananya begini. Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Tapahangi? Iyasengnge maringerrang, narekko de na to maringerrang. Bettuanganna, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin engka tingerrang salainna. Tapi iya ko tingerrangi salainna Puang Allah Ta'ala, pasti teddengi paringerratta lao ko Puang Allah Ta'ala. Tatesni gare. Engka tu tau makkeda massempajang, wingerrang sepedaku, wingerrang matuppung, tau kapau-pau mi itu. De na mungkin massiddi atae sibawa Puangnge, tengngerrani gare Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki paringerratta, engka tu tau makkeda, "Piko je carana ingerrang na de nengka niita, na de je nakkeda Puang Allah Ta'ala itaka, makkedani ingerrangka." Maka to tu lagi surongi lagi mena pigau. Maka tega tau nasabbi ko carana ingerrang de nengka muita. Iya ko meko nawa-nawaiwi, perlu memang papurapi muita. Liang itu paringerrang, liang nawa-nawa. Iya ko nawa-nawa makkaluni, makko kapang, makko kapang, makko kapang. Iyanatu ampai nattea Nabitta ko to massempajang itu tu matae. Natteangngi makkapejjeng. Apa iya ko to makkappa jennengka mabbinta-binta lari mariri makkeda nulle iya nepuangngi. Engka si muba mapute nasa malaika nakapangi. Iyana tu tau pusa. Natteangi tu makkapejjang, walaupun nanti di dalam ilmu hikmah dibahas. Biasa wa gurui. Makkeda iya ko pole lalengngi namassu maridi, lari menre, malaika itu. Iyana tu ko engka tau mappesabbi natutui matanna, nappejeppui, makkeda kega munennung, malaika lalenna ke malaika e mola. Iya tu napake, tapi dewa paggurung ero. Iya. Dewa paggurung ero. Aja tapake, iyana tu ampai natte Nabitta makkapejjangi. Paero ko to makkapejjang maderri engka muba. Purani matu ko buka mata, makkapejjani makkoe. Muba ni ero matu, engka tu mapute muba. Mabbinta-binta pada gagal larie. Iyanaro naseng nulle malaika nanya. Amu basi cide nasi iyana kapang. Dena nasempajang, iyaro dena wedding. Yang penting dena wedding tutu mata. Engka to tau biasa tanega naseng pe ko pe Pak Ustaz. Apa nih, Kak? Apa nih, kapang? Hah? Oh, 2 menit. Apa iyaro jangnge monri benta te 10. Jadi, makanya makkedami Nabitta, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangiwi Puangmu. Ka? Makkero, an ta'budallah, kasiwiangi Puangmu. Ka'annaka tarahu, senrawe-rawe, sikira-kira, atau muajeppuiwi. Tarahu, muita. Jaji kasiwiangi Puangmu, pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle muitai, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda iya Puangku naitaka. Kega meta pake. Yakiki makkeda muitai Puangku, atau yakini makkeda naitaka? Ah, iya ko yakingi makkeda naitaka, iya kibani pada ko engka kamera CCTV. Iya ko katabbereki naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, iya tu manyameng. Ri sesena tau de na matanre makamnya. Iya di ammengnge bangsanaku ya, iya banna tapake. Naitaka Puang Allah Ta'ala tetto, naitaka mangolo memang sampai Allahu Akbar. Naitaka katabe, naitaka roko, naitaka sujud. Pada ko engka tau tudang, pada ko makkeda naitaka Puangnge, naitaka roko, iya tu manyameng. De na marajing. Iyana tu narekko iya tu menre tu marajing tu, Allahu Akbar. Wah, madari tu naulangi pemang. Allahu Akbar. Mabbaca Fatihah ni te, naulangi opi. Allah. Iyana tu paganggu-ganggu. Maega iya tu maega. Pattareka biasa makko tu mammulangi. Apa de na melo, ko de na sisumpu siseng. Iya to na sisumpuna Allahu Akbar. Wai, manyamani nasedding. Iya tu marajingi pake iya tu. Jadi, iyo pokokero makkeda naitaka, iyana tu magampang. Jaji, engka memang to tu tau mulle pake iya tu makkeda pada ko nitai Puanna. Nasaba Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangiwi Puammu pada ko muitai. Engka tau mulle dapi iya, iyanaro pammulang. Tapi iya ko de tu le dapi iyaro, makkeda Nabitta, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. De nagaccau gampang iya tu. Iya, iyana tu magampang. Naitaka roko, naitaka sujud. Ah. Jadi iya tu yasengnge takwa, de na toli maringerrang tauwe. Paham ya? Jadi yasengnge takwa, de na toli maringerrang. Nasaba yasengnge paringerrang massu muttama. Tapi yasengnge takwa merasa diawasi oleh Allah. Ah, iyana riaseng takwa. Toli marasa laiita ko Puang Allah Ta'ala, lai kontrol, itulah takwa. Jaji mitau tassala, nasaba naisseng makkeda tuli engka mitaka. Iya. Jadi idi mania. Iyaro nak nia, ko de tapalai usolli, akkeda banni, wakkattai massempajang loro, patanrakang makkaccio ko imangnge karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Iyami ko tania wettunna pakeki qadaan ko mabbasara, ko maki mabbicara ogi, wakkattai massempajang loro, okko meni assara ujami patanraka karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Apa biasa tu engka tau terlambat. Terlambat. Mangoto ibaratna maccio ko tauwe. Na de naleppa sapiri massempajang. Melo ileppa cadidinna makalele atina sedding. Senna lettu bolana pas assara. Pekkoni. Assempajang loro jolo. Tapi akkadani qadaan, saba taniana wettunna. Usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja takkada adaan. Iya ko adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Makkeda itu matu malaika, assara'ni, tennia ana loro, makkeda adaan. Ya, itu. Iya, ko de tisseng mabbasa Arae, bicara gini, wakkatte massempajang loro patanrakang hukumnya assara ujami karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Itu. Jadi magampang pa iyaro. Apa iya tu ka nia'e tania sempajang, isaliwenna mi nonroi. Tapi okkomi nia'e monro taggattu sininna ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungka-tungka amalae engkapi nasibawai nia', majeppu tungka-tungka amalae ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Tapi penutup iye. Sininna jama-jamang agamae meloe tajama, pasisumpu manengngi ko nia'e. Nia'e mitu nonroina ibadah dunia atau ibadah akhirat. Magi di tau linoe nangka le, magi di tau ogie nangka lego-legota. Engka lego-legona bolae to? Aga gunana lego-legoe? Onroang mappalempu nia'. Iya ko to melo nasalai bola to massu na pole pintue to tuda joko lego-legoe cinampa. Pakanjaki rampanna nyawae, nipakanjaki abbujuna atie, naibaca doa perjalanan, nappa ipangolo. Makkeda degaga wakkattai po sangadinna sappa ilurennummu, pancaji bia jama-jamakku jama-jamang, oh makkeappalang suri monri. Jokkani. Magampang moto. Iya ko engka pangoje, pangoje, paddare, paggalung, okko ro tapakanjaki niatta. Iya ko makkeda meka lo mangoje, bijangka kemajara cicilan motoro gangka mau bangi tu cicilan itu lina urusu. Tapi iya ko engka tau melo joka makkeda meka sapparengngi dalle halala keluargaku mangka magi-magi kasi nangka wedding nakatowi nangka to pake ko agamae. Itulah orang mengejar dunia tapi dia mendapatkan akhirat. Kan makkiro, iyanatu ampai engka lego-lego, onrong pakanjaki rampanna nyawae. Papanguji alewe sebelum jokka, yo pidi yonroi mi maggosip. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.